Múnla Obair Óige Dhúchasach. Pobal. Tá caidreamh tréan an idir Obair Óige Dhúchasach agus infrastruchtúr an phobal Gaeilge a Gotainne. Forbraíonn, Comhaibríonn agus buineann Obair Óige Dhúchasach leasás, Gaelscoil na áitiúla agus eagraíocht orbatha pobal a más an gráthghine. Teanga. Is í an Gaeilge an príomh-mhó chumarsáide san Obair Óige Dhúchasach. Jaman seo an teanga a ngáinniu a síl sóisialta na Indigenous Youth Work, I cruthú charman so hangolaíochta tomhathe a chothíonn féinnealacht agus daimh leis an teanga. Caidreamh. Trí ran farteach san Obair Óige Dhúchasach, chuirtear daoine óga ar a gcumas, cardas a dhéanamh le daoine, chomh maith le tuiscinte orbairt ar caras deach caidreamh le pír nó duine fásta an. Politeacht agus ran farteacht. Deanan na dúchláin starla tugad futhú ag pobal na Gaeilge a dúsgart na hÉireann, daoine óga a ghlachan páirt san Obair Óige Dhúchasach a chumasú le bheith ran páirteach an ngriomhachas politiúil. Caithítear forbairt na scileanna factasaíochta agus chumasú pobal trí bheim a chur ar na smaointeoireacht critiúil. Cur thuige. Caithíonn an Obair Óige Dhúchasach úsad sóisialta na Gaeilge taobh le cur thuige neamhormálta le haghaidh tógáil caidreamh agus an ólam. Cur thuige soch hangolaíoch esprasach tomthach. Úineoireacht. Aithníonn daoine óga gur gá factasaíocht agus abhagadeacht a dhéanamh ar son spásna don Obair Óige Dhúchasach. Agus trína ran farteach gréamhacht le seirbhísí a amsú, forbairtear mheáin déanaíoch chutain, a déanta le mheáin leidir úineoireachta do Gcomann Óige.